Сереговса санаторий вермасны эштӧдны. Проектсӧ ӧні видлалӧ Татарстанысь «Ядран» компания. Та йылысь веськыд линия дырйи висьталіс республикаса юралысь. Откликнулись сразу два инвестора. Один, на мой взгляд, наиболее заинтересован, это компания «Ядран», или «Ядран». Это татарская компания, но с очень серьёзным капиталом, с очень серьёзными инвестициями, вот не только у нас, а вообще в целом по России. Вот они, у них, в том числе, они заинтересовались очень развитием санатория Серёгово и розливом минеральной воды, той же Серёговской. Казьтышта, Княжпогостса Сереговоын санаторий босьтчисны кыпӧдны кольӧм нэмся 85-ӧд воын. Помавнысӧ эз кӧсйысны вит во мысти, но 91-ӧд воын сьӧм бырӧм вӧсна стрӧитчӧм сувтіс. 99-ӧд воын проектсӧ вежисны, а 2000-ӧд воын уджъяс бара панісны. Вит во мысти стрӧйбаыс веськаліс консервация улӧ. Нӧшта вит во мысти правительство шуис помавны санаторийсӧ. Та могысь проектсӧ бара на вежисны. Но 16-ӧд воын сьӧмыс бырис, и стрӧитчӧмыс бара на дудіс. Та дырйи правительство оз эновтчы санаторийысь. Выль проект збыльмӧдӧм могысь колӧ 150 миллион шайт. Инвесторӧс корсьӧны.